Уӕ изӕртӕ хорз, Нарты хӕстытӕ, сымах кӕсут алӕвӕрд Ирыстоны аккаг хъӕбултӕ. Ирыстонӕн кӕдфӕнды дӕр уыд аккаг хъӕбултӕ. Абон мӕ ма лӕвӕрд фӕнды дуныртыккӕгӕм ноябрь 1989 азы ирон адӕмы хъайтардзинадӕн снысан кӕнын. 1989 азы дуныртыккӕгӕм ноябры Хуссар Ирыстон Сыгъдӕг Уастырджи бонтӕ куы нысан кодта, уӕд Цхинвалмӕ ӕрбацӕуӕны урӕд ӕрцыдысты Гуырдзыйы бирӕнымӕцон гӕрзифтонг Афтӕ хуыйнӕг сабырадон митинг аразджытӕ ӕмӕ Тъекъы сӕ ныхмӕ ӕрлӕууыдысты нӕ лӕппутӕ афтидармӕй. Гуырдзыстоны хицауады сӕйраг нысан уыдис ирӕтты фӕтӕрсын кӕнын ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ та Хуссар Ирыстоны территорийӕ бынтондӕр фӕсурын. Уӕд гуырдзиӕгты фӕнд фӕкъуылымпы ис, фӕлӕ ноябры мӕйы уыцы бонтӕ систы Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сӕ цард, сӕрибардзинад ӕмӕ рухс фидӕны сӕраппонд дӕргъвӕтин азты тохы райдиан. Хъӕусы рӕстӕджы мӕхӕдӕг куыстон ӕдасдзинады комитеты Хуссар Ирыстоны хайады, уӕд нырма Советон Цӕдис уыдис, сардис, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бындур, ӕвӕццӕгӕн, зилын куы райдыдта, хъӕусы рӕстӕг уыдис. Ам Хуссар Ирыстонмӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбахӕццӕ ис уыцы информаци, хотыхджын адӕмтӕ кӕй уыджени сӕусы балцы чи хъуамӕ ӕрбацӕуа Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕмӕ мах дӕр хъуыды кодтам, цы хъуамӕ аразӕм, уый. Паддзахадон партион номенклатурӕйы кусджытӕ бынтондӕр контроль сӕ бон нал уыдис Гуырдзыстоны цы национал-шовинисттӕ фӕзындис, уыцы къордтимӕ сӕ сӕргъы лӕууыдис Гамсахурдиа, Звиад, йӕ ном афтӕ зӕгъ. Ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбацӕуой, ӕмӕ сын уыдис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, ауазӕм митинг Цхинвалы кӕнӕ фӕзуатыл, кӕнӕ кӕцыдӕр бынаты ӕмӕ фехъусын кӕной Гуырдзыстонӕн сӕ дарддӕры сӕрды цы пълӕнттӕ ис, сӕ уый. Мӕ уыцы пълӕнтты сӕйрагдӕр уыди, зӕгъгӕ, Ирыстон сымах хъуамӕ уат нӕ къухы, ирон адӕм хъуамӕ уой. Мах цы зӕгъӕм, уый аразӕг адӕм. Мы видели эту колонну, которая двигалась как змея, которая двигалась по дороге, как она подъезжала, приближалась к нам. Это мы все наблюдали сверху. И было принято решение взяться за руки и не пустить их в город. Вы прекрасно понимали, что если они пройдут в город, в городе будет бойня. В городе будет бойня, потому что тот сброд, который к нам сюда ехал, с этим сознанием искореженным человеконенавистнической, националистической идеологией, толпа могла, не то что могла, она по задумкам организаторов этого митинга, она должна была вылиться в кровавое побоище осетин. Мигӕнӕн нӕм нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивӕд мигӕнӕныл кой кӕнын дӕр нӕ уыди. Ивӕд йӕ тӕккӕ райдайӕны уыди. Вот, мадӕм уыдысты зӕдтӕ. Чидӕр пруттӕ тымбыл кодта, чи лопаткӕтӕ, кӕмдӕр сӕ къулты фӕрстытӕ ӕдде вӕрдтам. Ничи йӕ зыдта, куыд уыджени, и дарддӕр йӕ сасадӕм нӕм ӕрсӕвджин мӕ ашы митингмӕ. Гуырдзы та фӕнд кодтой, цӕмӕй уыцы митинг ауазой, ма апырх уой горӕты. Чи хъӕутӕй байдыдтой уырдыгӕй сӕ боевиктӕ. Гуырдзиаг стӕр урӕд ӕрцыд Згъудеры дзуарӕй цалдӕр метры дӕрддзӕгӕн. Гуырдзиӕгтӕ не мбӕрстой, сыгъдӕгзӕд хӕстон ӕххуысмӕ кӕй фӕзыны, рӕстаг хъуыддаджы йӕм ӕххуысмӕ чи сиды, уыдоны фарсмӕ кӕй фӕлӕууы. Уастырджи уыд йӕ адӕмимӕ йӕ фыдыбӕстӕ, йӕ адӕмы ӕнӕрхонгӕ уазджытӕй хъахъхъӕнынмӕ чи сыстад, уыдонимӕ. Адӕм стымбыл сты. Офт-офтӕ дам гуырджы ӕрбатыдтой, уӕды рӕстӕджы ныхас афтӕ уыди, именно ӕрбабырстой, нӕ ӕрбатыдтой, дам, тъекы. Мӕ уӕд молодежь чи уыдысты, Цъунары хистӕрӕй, кӕстӕрӕй стымбыл сты, мӕ молодежь иутӕ машинӕйы рацыдысты горӕтмӕ. Сӕ фӕстӕ мах дӕр, кӕстӕртӕ. Мӕнӕ тымбыл сты, мӕнӕ херен Згъудеры жуары схизӕн кӕм и. Хауын уӕлӕмӕ уыдысты иуылдӕр тымбыл ӕмбырд. Горӕты уыди ахӕм координат, значит, арматурӕтӕ дӕр тыдтой. Мӕ хъӕуӕй чи рацыдысты, уыдон та уыцы рӕстӕджы ныцъӕл кодтой бӕлӕстӕн сӕ стовддӕр къалиутӕ. Мӕ сӕ зӕгӕлтӕ ныххуыдтой. Мӕнӕ суткъа зӕгӕлтӕ кӕй хоны, ахӕм дубинкӕтӕ сарӕзтой. Мӕрдтӕ машинӕ рацыдысты, гъеуӕд уырдыгӕрдӕм. Раньше парк был обнесен железной оградой, и там были пики, длинные-длинные пики. И народ разобрал вот эти пики, сломали ограду, разбирали вот эти пики. Практикон ӕгъдауӕй мах адӕммӕ хсӕнгарз нӕ уыдис, фӕлӕ рлӕууыдысты сӕ ныхмӕ ӕмӕ загътой, мӕнӕ хӕусы хъуыдыимӕ, кӕсы хъуыдыимӕ ссӕут сымах Цхинвалмӕ, Хуссар Ирыстонмӕ, уыцы хъуыдыимӕ иу дӕр мидӕмӕ нӕ бахизджын ис. Уӕдӕй райдыдта Хуссар Ирыстоны ног историйы азфыст. Уӕд гуырдзиаг агрессорты ныхмӕ цы хъӕбатыр лӕгфыцхаст ӕмӕ сӕ бӕстӕйыл ӕнувыд лӕппутӕ ралӕууыдысты, уыдон уыдысты хъайтартӕ, уымӕн ӕмӕ слӕууыдысты ӕгъатыр мӕлӕты ныхмӕ, гӕрзифтонг лӕбурӕг знаджы ныхмӕ. Фыццаг группаджы уыди, значит, иу чӕн иу ссӕзӕй уыдысты, милицӕттӕ уыди се хсӕн, дӕр генерал уыди се хсӕн. Афтӕ мӕ ныхас ачайдагъи, значит, уыдон уыдысты, можно сказать, разведчиктӕ от большой группы, фыццаг группӕйы. Основной группа шыди фӕстейӕн. Тъуйауы онг уыдысты машинӕтӕ езӕг. Ӕвсы группа куы баурӕдтой, хъӕрдухӕнтӕ стӕм, сӕвлӕртӕ зӕрдтам, спор кодтам, гуырдзиагау чи зыдта, уырыссагау, ну, афтӕ нӕ кӕрӕдзимӕ. Вот, уӕдмӕ лӕппутӕ дӕр цъусгай-цъусгай сыдысты. Значит, уӕле иу лӕппу рлыгъди, афтӕ хъуыды кӕнын. Мӕ мын афтӕ расӕмдждам основной группа кӕсы уый. Уӕдӕй ми фарассӕдӕ нӕуӕдзӕм, ми фарассӕдӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм, 2004 азты фӕлхатгонд чи цыд Хуссар Ирыстонмӕ, гуырдзиаг боевиктӕ ӕмӕ ӕфсӕддон дӕлхӕйтты хотыхджын ӕрбабырстытӕ. Сӕ варварон ӕбуалгъ митӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн ӕрхастой ӕнӕнымӕц бирӕ зиӕнттӕ ӕмӕ зӕгъӕн дӕр кӕмӕн нӕй, ахӕм хъизӕмӕрттӕ. Не мзӕххонтӕй минтӕ систы Гуырдзыстоны алыгъуызон режимтӕ, дыууын азы дӕргъы кӕй хӕст кодтой, уыцы гӕрзифтонг агресситӕ ӕмӕ геноциды амӕттаг. Гумбаридзе йӕхуыдтӕг зӕрдта, ма тӕрсут, мах митинг рауадздзыстӕм стадионы, уымӕй дарддӕр, дам, насӕйдзыстӕм. Мӕ сын уже мах куы загътам, что уӕле уӕле уӕлмӕрды лӕппутӕ мигӕнӕнтимӕ лӕууынц, даже йӕхуыдтӕг загъта, уже йӕ хотыдысты, уӕле кӕмдӕр мигӕнӕнтимӕ лӕуджен лӕппутӕ мӕ куы бафарста, уӕртӕ дам, уӕле не бойся, говорит, наверху уырыссагау, там мигӕнӕнтимӕ лӕппутӕ лӕууынц, мӕ сын мах афтӕ зын, ой, лӕууынц. Уӕдмӕ сӕ размӕ, значит, уырыссӕгты ӕфсад ӕрбалӕууын кодтой. Мах уже рахызтыстӕм, мӕ как раз буквально дӕс-фынддӕсмӕ уырыссаг ӕфсад слӕууын кодтой не хсӕн. Естественно, уӕдмӕ ӕнӕхъӕн горӕт уыди уже у. Жавӕй, Знауырӕй, алы районтӕй дӕр цыдысты лӕппутӕ ӕмӕ цъусгай-цъусгай ӕрбатымбыл стӕм. Ирыстонмӕ гуырдзиаг куынӕг кӕнынады генералон размӕбырст райдыдта 1902 азы 12 июны. Дыууынӕм июнмӕ куынӕг ӕрцыд ирон политикон къухдариуӕгад. Уыцы бон райсом раджы гуырдзиаг къарадзелтӕ фехстой 13 коммунары Цхинвалы хуымӕтӕг цӕрджыты, кӕцытӕ аххосджын уыдысты ӕрмӕстдӕр уымӕй, ӕмӕ ирӕттӕ кӕй уыдысты. Хуссар Ирыстоны столицӕ Цхинвал бацахсгӕйӕ, райдыдтой сабыр ирон цӕрджыты иуылдӕр куынӕг кӕнын. Нӕ тӕригъӕд кодтой нӕдӕр сывӕллӕттӕн, нӕдӕр сылгоймӕгтӕн ӕмӕ зӕрӕдтӕн. Ӕстайӕм азты кӕрон Советон Цӕдисы ныппырхы тӕккӕ къӕсӕрыл Гуырдзыстоны ногӕй райхъал фашизмы зӕрдӕйыуаг ӕмӕ лозунг Гуырдзыстон гуырдзиӕгтӕн ссис гуырдзиаг нацисттӕ ссӕдзӕм ӕнусы кӕрон ӕмӕ иумӕ ссӕдзӕм ӕнусы райдиан сӕ хицӕутты зӕронд национ идеятӕ ӕвдисӕг. Ӕндӕр нациты минӕвӕрттӕ иуылдӕр нымад ӕрцыдысты гуырдзиаг зӕххыл уазджытыл. 1920 азы геноцидӕй 70 азы фӕстӕ истори фӕлхатт ӕрцыд. Ногӕй Советон Цӕдисы ныппырхы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы нӕ бафӕндыд сӕ зноны лӕгмартимӕ иу паддзахады сконды цӕрын. Усы бон мах куыннӕ фӕсырдыдаиккам, уӕд ерын истори куыд ацыдаид, уый хуыздӕрӕджы ницы уыдаид, уый зонын мӕ горӕт апырх уыдаиккой мӕ нӕ уӕд нал ныууагътаиккой, просто нӕ ныппырх кодтаиккой. Уырны мӕ уисты, уыдонӕн бантыстаид уый тынг националисттӕ. Кӕд уыцы бон уӕлахизы фыццаг боныл нымад цӕуы Гуырдзыйы ныхмӕ, уӕд уыцы бон ноджы нымад цӕуы ӕмӕ Ирыстоны адӕмы зындзинӕдтӕ ноджы хевӕд райдыдтой. Уымӕ ӕмӕ Гуырдзыстон уый размӕ уым сӕхимӕ митингтӕ уагътой, нӕ кой кодтой, алыхуызон методтӕй архайдтой нӕ ныхмӕ, фӕлӕ уӕд та Сӕ ныфс бахастой хӕуы онг ӕрбацӕуын. Ӕмӕ уырдыгӕй куы райдыдтой здӕхын фӕстӕмӕ, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм фӕндӕгтӕ ссардтой ӕмӕ гуырзы фылдӕр кӕм цардысты, нӕ хъӕутӕ, хӕусы хъӕутӕм бахызтысты фистӕгӕй, бахызтысты фистӕгӕй ӕмӕ ам бынӕттон радикалон адӕймӕгтӕ чи уыдысты Гуырдзыйӕ, хӕлдонимӕ баисты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Гуырдзыйы хъӕуты райдыдтой пикеттӕ вӕрын, нал уагътой нӕ ирон адӕмы сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕхи бынӕттӕм, сӕ сӕрӕн бынӕттӕ, се нусон сӕрӕн хӕдзӕрттӕ кӕм уыдысты, уырдӕмтӕ. Ӕмӕ нӕхъӕн Ирыстоны сарӕзтой блокада. Блокада усы блокада иу бонмӕ дыууӕ бон нӕ уыди, ӕмӕ усы азӕй райдыдта Хуссар Ирыстоны блокада, ӕмӕ Хуссар Ирыстон йеуӕд ноджы активонӕйдӕр йӕ сомбоны сӕрдыл райдыдта хъуыды кӕнын. Адӕм баивысты ӕмгом ӕрбалӕудысты, сӕ хъуыды, сӕ фӕнд раргом кодтой. Ме загътой, сабгӕ никӕмӕ кодтам, лӕбургӕ никӕм. Мӕнӕн ӕз нӕ мах Ковичкоты, зӕгъгӕ, нӕ хӕлар сыхӕгтӕ кӕй хуыдтам, иу хатт мӕ фӕлхо Ковичкоты уыдон ныл хинӕй разылдысты, кӕсытӕ мах нӕ чызджытӕ дӕр дӕттам, кӕсы чызджытӕ махмӕ чынджызыдысты, кӕсытимӕ кӕрзын дӕр хордтой, кусгӕ дӕр иннӕмӕ ныл хинӕй разылдысты. 23 ноябрь у ахӕм бон, мӕ адӕм кӕрӕдзимӕ сивысты, мӕ хевӕдӕй абоны онг мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ уӕззау шоутӕ дӕр ӕрцыдис. Алы хабӕрттӕ мӕ кӕд абон хӕдбарзинад юнгыр хӕццӕ нӕ сыгъды, мӕнӕн ис хӕдбарзинад нӕхи алыгъдыл дӕр, уӕддӕр хӕвиу 23 ноябрыл баст. Уымӕн ма нӕ сӕрлӕугӕ, нӕ фӕрсырдыгӕй жургӕ адӕм иудзуд ӕмдыхӕй балӕудысты сӕ хъуыддаг рацыди. 1989 азы гуырдзиаг неонацисттӕ ирон адӕмӕй ӕрдомдтой, куыд 1920 азы сӕ фыды фыдтӕ, афтӕ ныр дӕр сӕ коммӕ кӕсын. Афтӕ куыннӕ уыдаид, уӕд та фидарӕй ныфс ӕвӕрдтой, Гуырдзыйы зӕххӕй ирӕтты куыд бырӕттӕ, афтӕ амӕрзынӕн. Фӕстӕдӕр куыд рабӕрӕг, афтӕ уыцы пълӕнттӕ ӕрмӕст ирӕттӕм нӕ хаудтой, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы Гуырдзыстоны цӕрӕг уырыссӕгтӕ, абхазтӕ, сомихӕгтӕ, грекъӕгтӕ, азербайджайнӕгтӕ, туркӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр чысыл нациты минӕвӕрттӕм дӕр. Доныртыккӕгӕм ноябрь 1989 аз уыцы бонты райгуырд сӕрибардзинады сӕрыл тох. Уыцы бонты чысыл Ирыстоны адӕм стырӕй-чысылӕй иудзинады ӕнкъарӕнтимӕ тасдзинад аиварсгӕнгӕ слӕууыдысты мӕнгард знаджы ныхмӕ. Хуссар Ирыстоны адӕм цалдӕр хатты 1909 2001 ӕмӕ 2006 азты референдумты бафидар кодтой сӕ фӕндон хӕдбардзинады тыххӕй. Хуссар Ирыстоны статус сбӕлвырд ӕрцыд ӕмӕ дунейы ӕмӕхсӕнады нымайын райдыдтой хӕдбар паддзахадӕй 2000 азӕй. И идеологически настроенные, вооруженные люди бы учинили полный террор в отношении, развязали бы террор в отношении нашего народа, и мы это прекрасно понимали. Страха вообще не было никакого. Вот, было единение народа и решимость народа отстоять свои свободы, свои права. Вот это было, да. А страха не было. Когда мы их не пустили в город, когда наш народ встал и не пустили их в город, они, вот эти неформалы, рассредоточились по анклавам грузинских сел. Гуырдзиаг неофашизмы агрессивон архайдтыты кульминаци ссис 2007 азы августы мӕйы Хуссар Ирыстонмӕ гуырдзиаг ӕфсады бабырст Сыгъдӕг быдыры номимӕ ӕххӕстмасштабон куынӕггӕнӕг операци райтынг кӕнгӕйӕ иунӕг нысанимӕ ирон цӕрджыты бынтондӕр скуынӕг кӕнын, Хуссар Ирыстоны ирондзинадӕй ссӕрибар кӕнын. Дӕргъвӕтин ӕмӕ уӕззау амӕттӕгтӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕй йемыдзаг уыд Хуссар Ирыстоны Уӕлахиз Фыдыбӕстӕйы хӕсты, кӕцыйӕн йӕ кӕрон уыд 26 августы 2007 азы. Уӕрӕсейы Федераци нын нӕ паддзахадон хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд. 1989 азы 23 ноябры уыцы нысаниуӕгджын бон цы сгуыхтдзинад арӕзт ӕрцыд, уый кӕддӕриддӕр уыдзӕн лӕгдзинад, фидардзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл иузӕрдиондзинады ирд ӕвдисӕн. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстон сӕрыстыр у йӕ хъайтар ӕндонгуырд фырттӕй, кӕцытӕ нӕ фӕцудыдтой, фӕстӕ нӕ фӕлӕууыдысты, фӕлӕ ноджыдӕр бафидар кодтой сӕ фыдӕлты кады аккаг кӕй сты, уый. Уыцы нысаниуӕгджын бон дунейӕн фенын кодтам, иу хъуыдыйыл хӕст кӕй стӕм, лӕгдзинадӕй ӕххӕст ӕмӕ тасдзинад кӕй не нкъарӕм, ӕмӕ кӕронмӕ нӕ Фыдыбӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл тох кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй стӕм, ӕмӕ ноджыдӕр ахӕм адӕм стӕм, кӕцыты ничи басӕтдзӕн ӕмӕ нӕ нӕ зонгуытыл ничи рлӕууын кӕндзӕн. Фӕстӕмӕ куы кӕсӕм, уӕд нӕ история у хъӕзныг. Кӕсы хъӕзныг историйӕ хъӕуы фыссын. Ме детский садӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕн хъӕуы амонын стунӕм уыдис. Ахӕм хъӕбатыр, ахӕм хъайтар лӕппутӕ ма уыдон куы уый мӕ куы фӕрсой, ма сын алы хъӕбатырмӕ хъайтар лӕппуйӕн йӕ поступок поддельности чиныгы фыст куы бонгай, хӕусазы, хӕусы бон, хеуал сахатыл уыдон бахаудысты ахӕм савы. Уыди патриотизм, дух, как говорится. Вот. Ӕмӕ уымӕй уымӕ гӕсгӕ мах иуылдӕр бырстам размӕ. Принцип военной демократии, которой придерживались наши предки, она до сих пор находит свое применение и в реалиях нашей сегодняшней жизни. Наше поколение, оно сделало все возможное для того, чтобы республика существовала. К 2004-2008 году уже подросло и другое поколение, молодое поколение, которое показывало чудеса храбрости, героизма. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь 1989 азы нӕ историяйы баззайджыни куыд хъӕбатырдзинады, лӕгдзинады ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Ӕмӕ хӕусы бон кӕс у, уый мах 2015 азы бахастам историон ӕмӕ мысӕн бонты къӕлиндармӕ. Уадз ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл ӕлдариуӕг кӕнӕд сабырад ӕмӕ разыдзинад, уадз ӕмӕ немӕ кӕддӕриддӕр ӕмдзу кӕнӕд нӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ лӕгдзинад.